gbajúmọ̀ òṣèré tíátà ní ìyún ọ̀gbẹ́ni Sunday Afọlábí kùmà ti tú àṣírí ìdí tí ó fi ń gun ọ̀kadà kiri àti ìdí tí nǹkan fi dàrú fún un tó fi di pé àwọn ọmọ Nàìjíríà wọ́n ń kàánú ẹ̀ wọ́n sì ń rí i pé odidi gbajúgbajà òṣèré tíátà tó lórúkọ iṣẹ́ ọ̀kadà ló ń ṣe tí Sunday Afọlábí tó sì tún ṣe jẹ́ kó di mímọ̀ wípé òun nílò ìrànlọ́wọ́ gbogbo ọmọ Nàìjíríà káàfàtà láti lè bẹ̀rẹ̀ ìgbésí ayé òun padà. Ẹ rántí wípé ọ̀kan pàtàkì lára àwọn gbajúmọ̀ òṣèré tíátà ilẹ̀ Yorùbá òní Sunday Afọlábí, ibi tí òkìkí ẹ̀ tó sì ti jáde ní fíìmù tó gba gbogbo ilẹ̀ Yorùbá tí òkìkí ẹ̀ tàn lọ́dún 1996 ní èèyàn fíìmù Owó Blow yìí òun náà ló sì gbé àwọn gbajúmọ̀ òṣèré tíátà lásìkò yìí ní jáde. èèyàn Fẹ́mi Adébáyọ̀ tó jẹ́ ọmọ àgbà òṣèré tíátà ní Alhaji Adébáyọ̀ Sàlámì ẹni tí ó gbajúmọ̀ sí Ọ̀gá Bello. Fíìmù náà ló tún gbé àwọn bíi Bímbọ́ Akíntọ́lá ni ló gbé wọn jáde tó sì jẹ́ pé ipa tí Sunday Afọlábí tó náà kó nínú fíìmù yìí kò kéré rárá o. ṣùgbọ́n o pẹ̀lú bí Sunday Afọlábí bó ṣe ti wá jáde látọdún 1996 tí àwọn Fẹ́mi Adébáyọ̀ Bímbọ́ Akíntọ́lá torúkọ wọn sì wà níta, ó máa ṣe ọ̀pọ̀ èèyàn láàánú pé nǹkan ò lọ déédéé fún Sunday Afọlábí nítorí pé iṣẹ́ ọ̀kadà ló ń ṣe kiri. Ọ̀kadà mà ní Sunday Afọlábí ń gòkè ní ìgboro ìlú Èkó nígbà tí àwọn èèyàn tó sì rí àwòrán ẹ̀ níbi tó ti ń gun ọ̀kadà. omijé mà fẹ́ẹ̀ lè bọ́ lójú ọ̀pọ̀ èèyàn pé kí ni ká ti pe léyìí, gbajúgbajà òṣèré tíátà táyé ń fẹ́ tó wá di ẹni tó ń ṣiṣẹ́ ọ̀kadà kiri, èyí ti jẹ́ kí ló ṣe é. ṣùgbọ́n Sunday Afọlábí ó ti padà tú àṣírí tó fa eléyìí lásìkò tó ń ṣe ìfọ̀rọ̀wérọ̀ pẹ̀lú gbajúmọ̀ òṣèré tíátà ní Bíọ́lá Adébáyọ̀ tí ó máa ń ṣe ètò ìfọ̀rọ̀wérọ̀ tó pè ní Talk to Be. ìní Sunday Afọlábí ti jẹ́ kó di mímọ̀ pé nígbà tí nǹkan dàrú fóun ló máa di ọlọ́kadà, oní tó gbé òun ṣubú tó fa ìṣubú òun tóun fi dèrò ẹ̀yìn báyìí, ó ní bóun ṣe kó kúrò ní ìgboro ìlú Èkó lọ sí agbègbè Badagry láti lọ wà ní ilé ara òun. ó ní bóun ṣe débẹ̀ ní nǹkan máa yíwọ́ tí nǹkan dàrú. ó ní láti ìgbà náà sì rèé làwọn ẹgbẹ́ òun ò ti pè òun sídìí iṣẹ́ tíátà mọ́ nítorí pé wọ́n sọ fóun pé Badagry ti jìnnà sí àárín ìgboro jù báyìí lónìí nígbà tí gbogbo nǹkan dàrú. ó ní mọ́tò Nissan Quest tóun ní tó ti gorí odó tó ti wà nílẹ̀ tí ò ṣiṣẹ́ láti bí ọdún méjì inú òun ta. ó ní owó tóun sì rí ń bẹ̀ inú òun fi owó díẹ̀ kún tóun fi ra ọ̀kadà tí òun fi ń ṣiṣẹ́ tó sì ní gbogbo nǹkan yìí ni ló dá ìrìn àjò òun rú. kódà ó jẹ́ kó di mọ̀ pé kámẹ́rà tóun tó fi ń ṣiṣẹ́ àyàwòrán ìyún iṣẹ́ tóun tó ń ṣe yàtọ̀ sí tíátà ọgbẹ́ náà ti bàjẹ́ tó sì ní bóun bá rí ìrànlọ́wọ́ báyìí láti padà sí àárín ìgboro Èkó káwọn ẹgbẹ́ òun lè máa gbé òun sí iṣẹ́ tíátà tàbí àwọn tí ó ràn án lọ́wọ́ láti bẹ̀rẹ̀ iṣẹ́ àyàwòrán òun padà, ó ní inú òun yóò dùn gidigidi.